Kardom peni prime time berta long pen ni sangpi marvelous long parpi nonarju iktha berta angton pen non malom social media chatai WhatsApp Facebook along command ne inura karbi pila pen keche so pen odlang no kekle malam ki chethang phluk anpin lo la so puthak kedam tang chiti ni phai thom kemar ni APHL sia mai phu je ai kathar la pen ari sang ho tum pherang ke mai ingni no Pherangkia mai long APHL sia mai phu je ai kathar pen ke chok chia phan kang sai ji la pen hamphang kapa mesen ji phan ningje je det si BJP atuma phan ke pati pon thabrong aphuthak pini BJP ame thang asai hema long pen pherangkia mai kang ni pona hut BJP lamjai sarpo lai chaning leng pen kapin rem la son thak thak si sarthi kramsa salawar be chumang kroatum penta la so puthak ningkang sam se alam the chapakla La son hut alang li tumben ke chok che ka chokle matuma phan insai vek nang ji phusi klar dak pen jaipon lo Nilitum nongpini kachitong ke lapu BJP is Karbi Anglong spokesperson Salawar be board chairman lo division lapen senior leader Chumangkro spokesperson is Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong spokesperson lo Sarthi Kamsa lapen langli ke board chairman lo lapen amparta itum lo media in charge longkiri iso nilitum pini tong sikot pen press meet kidunang ko abang ke lain lo cuti non malom parnisi APHLC amai phu jai kathar press meet kido lapen non alom la kahino dak Karbia society alom isia video ki viral aputha pen lasi first nilitum BJP is Karbi Anglong pen West Karbi Anglong hin pen lapuson ot langno adur ke langno lapuson ke claim abang phul pen abang phi tu khan bang ke nilitu mahin pen pin rem pon lo kecengsi lapen la sona sai mon tika pa wede ja phan bang ke latuma phan kang sai pa tu nei tu sing nilitu mahin pen da demand pon lo sita labang so aot adur ke langno abang phul tu phan kachini dun cheng Kumani bang kilong lok tahay secret secret kumani a source pen kilong lok tahay sa hinuda ka bustu condemn ke maju phan kong hepin ten case le pipuna ja le claim de pusra ka hinuda li society continuation ke la pen la so a issue logo hinuda ka video ituma society long la monon phi hinuda ji pamen pen bang ke responsible ke ruling de ke responsible ke everyone citizen atumta anu tin abang tin a party tin ta responsible to athi report ma bang ke non jaiga thar press meet dono hinoda abang fu phana ka condemn bang ke cho sita lasu hinoda ka video long pen opinion politics se pathu dam nei a motive ko pilo ala APHLC ahin pen kumani a ot adul ka hinodo ko lo ladak party of politics along ko pini ka chirap dum like completely lage isi politics ali ka jo NG isu masikali sami alang liban la puson ma thade ason tin alam ma claim rapet nei stand pi rapet nei alam long anta alang li politics patria bangke lage alang li mithang kamatha aot kilang no pot pusini hin ni to nahin Ate people ma lake society ma henoda klote responsible alang ta kalang lasi la puson asai party apan ka chikoi tha nearly only aprang alang li congress na pulo non ako BJP na pulo lape kapre alam ta alang li pu sita ako isi pu pontulan khilonjia okhomia adivasi pu khilonjia okhomia da dulunde alang tumlo bahini be alang tumlo holada Adivasi tum da dodonde sita ke koi pona bang alang li la puson koi jam de nei ate henoda ka bustu ke society lo ngonsi effect ji pulote APHLC the responsible no la pen aho ruling the responsible no anjo se kapre ka party mane individual bang ta responsible no henoda anti social activities bang ke ilitu mahin benda kroike la sila so alam bang ke lada kache koi siroi party apan non alang li ki BJP ya party atum po alang li han abatai ki pudulo la solam te bangke politics bangke lahe akan litera lahe alam bangke kachi bok abijak ni kusini itu mahin ke waidak pen han lo la pe monon pi la sona sai alang li ki jong thap alam aproman ka bi alang li nije jidar ni
lapenan parabang ke non ichini teng pulote alang li mia pulote ilitun ma phan ma hula so phan ka ilitun ka chidan na nei hala phan ba itum odna. News report Karbi Anglong Live.